Ku nos por tin e privilegio aki, ta un privilegio, no ta berdad? Pa nos por ta den e kas di Dios. Nos ta ban den e momentonan aki ku nos parti di servisio di kanto. Nos promé kantika, Kristu ta nos piloto. Ki bo ta bisa? Den laman, den tempestat, Kristu ta esun ku ta nos piloto. E ta esun ku ta guia nos den e mundu aki. Ta berdad? Kantika sinku, sinku, unu den bo himnario. Laga nos ban kant'el. Kristu mi piloto ta den laman i tempestat, ola brabu mi golet ta serka di naufragá, ma si bo ta guia nos, pronto nos lo regalá. Bientu duru di orkan ta supla ku tur furor, ma tur bientu ta tende e mandato di Señor, di tur olanan Señor, guia mi piloto fiel. Ora nos ta serka ya na e playa celestial, den bo brasa sosega, tende un bos na mi bisa, Ai nos panta pa lama, bo piloto fiel mi ta. Hesus ta bisa, Ai nos panta pa laman, dikon? Pasobra e ta nos piloto fiel, no? Kon nos por spanta si nos tin un piloto fiel manera Cristo asina aki? Kantika seis, seis en dies, seis uno sero, Cristiannan lanta, ta Señor ta manda. Cristiannan lanta, ta Señor ta manda, Ku el no escudo i salba tur kla, Pa kontra ku e tentador sin temor, Para ku balor enfrenta e tentador. Para bo kla, Cristo a manda. Para bo kla i ku Hesus triunfa. Kousa den Señor ku vigor defende, wak semper ku zelo pa bo alab'é. Na unda e manda bo bai ku tur fervor, para ku balor enfrentá e tentador. Para bo kla, Cristo a manda, para bo kla i ku Hesus triunfá. Sigui padilanti, Hesus ta ku bo, ku grasia l'e sostene fuerte su tou. Su amor ta un fuente kalmando dolor, para ku balor enfrenta e tentador. Para bo kla, Cristo a manda, para bo kla, i ku Hesus triunfa. Para bo kla i triunfa ku Hesus. Kantika kuater, tres, nuebe. Ki leu fo'i kas m'a puntra, biahando riba e gran laman. Mi rumannan, algu ku e kantika aki ta keda bisa nos den kada koro, no yora mas. Pronto Hesus ta bini. Bisa e ta bisa, no yora mas. Sea sigui lucha, sea bai dilanti, pero e ta sigui bisa nos pa no yora mas. Kantika kuater, tres, nuebe. Nos tur cantando. Ki leu foi cas m'a pregunta, viahando riba e gran lama. E sentinela contesta. E dia ta na. Mi rumannan, no yora mas, no yora mas, ma apura, e strea mes bo guia ta, ta serke porta celestial y e dia eterna. Na e guerero m'a puntra, tende loke el a contesta, Tin animo y bo wanta, bataya largun ta. No yora mas, no yora mas, ma sostene Konflikto bo mester wante esaki si sigur mi sa Victoria ta na ma Ma puntra tera Ma puntra tera i lama I tambe tur estrellanan I loke tur a ripiti Dilanti. Nega mi tende bu canta. No yora mas. No. Señalnan tur. Tur ta cumpliendo. E trompetnan ta zona. Asina mes. No leu fo'i cas ki dushi ta. Biaheronan tur konsolá, ta pa sigui ku ánimo, tur lágrima se. No yora mas, mi rumannan, no yora mas, nos lo topa i nunka mas pa separá, ku tur tristesa ya atras den nos eterno kas. No yora mas, pronto nos lo topa den nos eterno kas. Nos ultimo kantika pa awenochi. Ora e lista pasa, ami i abo lo ta ahenan. Ta bera? Kantika dos, unu, seis. Nos tur cantando. Ora cu e trompeta zona y Jesus ta regresa, E mainta bira un dia eternal. Ora tur salba lo uni pa mas nunca separa. I e lista pasa lo mi. Ora e lista pasa. Ora cu e lista pasa. Ora cu e lista pasa. Ora cu e lista pasa. Ora e lista pasa lo mi ta haya. Riba e dushi alegre dia cu Jesus lo regresa y e morto hustunan resucita. Ora cu scowi lo uni den e reino celestial y e lista pasa lo mi ta. Dame tene bu canta. Ora cu. Ora e lista pasa lo mi ta haya. Nos ta traha p'e maestro mientras dia ta dura. Laga nos su amor eterno predica. Ora cu tur nos trabou a caba y ta completa y e lista pasa tur lo ta haya. Ora cu e lista pasa, ora cu e lista pasa, ora cu e lista pasa. Ora e lista pasa lo mi ta haya. Ora e lista pasa nos lo ta aya. Ku Señor por yuda kada un di nos pa nos por ta aya ora ku e bin. Dios bendiciona bo. Rumannan bon nochi. Efesionan kapítulo dos versíkulo diesnuebe ta bisa nos awenochi, Asina anto, boso no ta stranhero ni hende deskonosí mas, ma boso ta ko-siudadano huntu ku e santunan i boso ta di e hendenan di e kas di Dios. Ku e palabranan aki awenochi mi ke deseá kada un di nos bon biní den e kas di Señor. Anto na nos ruman Tamara mi kier a bis'é kontentu di mir'é bèk huntu ku nos. Aki mi lucha diaria ta pa mas ayá mi alkansá. Kantika seis, dos, sinku. Laga nos lanta para. Tur aki mi lucha diaria ta pa mas aya mi alcansa mi semper ta mi oracion pa ta mas cerca di Señor. Señor yuda mi awor pa mas aya mi alcansa. Loke mi mira awor pa fe, un dia mi por alcans'é. Deseo un camino tin pa mes caminda mi keda, ma semper mi ta desea pa sigui subi mas aya. Señor yuda mi awor pa mas aya mi alcansa loke mi mira awor pa fe un dia mi por alcans'é. E mundu aki mi ke vence maske enemigu nunca ke pa mi fe ama mira e bon lugar di mas aya. Señor yuda mi awor pa mas aya mi alcansa loke mi mira awor pa fe un dia mi por alcans'é. Mantende di e gosonan aya den e alturanan, ma nunca lo mi sosega te ora ku mi yega aya. Señor yuda mi awor pa mas aya mi alcansa loke mi mira awor pa fe un dia mi por alcans'é. Nos ta resa, Señor nos bon Dios, Tata di amor, awe nochi a ta nos dilanti bo trono. Tata nos ke gradisí bo ku bo a kuida pa nos i ku bo a trese nos awe nochi kinana. Permití ku e anochi aki, e servisio aki por ta di gran bendishon pa kada un di nos. Bendishoná kada un di nos ku ta presente, bendishoná esun ku no ta presente i permití ku bo Spiritu Santu por move riba su kurason te kaminda ku e ta. Tata wenochi nos ta alsa nos predikadó dilanti bo trono di grasia pa bin ta papia kuné. Permití ku bo Spiritu Santu abri nos kurason di tal manera ku loke trese pa nos awenochi por haña un lugá den kada un di nos su kurason di manera ku nos por pone esaki den práktika. Danki pa skucha, danki pa loke ku bo ta bai hasi, nos ta pidi gradisí den e dushi nòmber di Kristu Hesus. Nos por sinta. Mi rumannan awenochi nos tin tres anunsio ku nos kier a kompartí ku rumannan. Nos ke rekordá rumannan ku sabat benidero ta sabat nos lo tin e sabat di invershon. Esaki lo ta di kuartu pasá i nuebe di mehinta. Ke men nos ke invitá kada un presente pa bin trempan pa asina nos kada un por disfrutá di e sabat aki. Tambe nos ke rekordá rumannan ku nuebe di ougùstùs próksimo lo tin e traspaso di pastor i distrito. Esaki lo tuma luga sabat atardi kuator na SDI. Tur miembro ta invitá. Tambe rumannan ku e último anunsio pa wenochi ta ku ta wòrdu pidí pa miembronan di hunta keda atras sabat awor despues di servisio un ratu. Danki. Rumannan bon nochi. Nes momento aki nos tin e privilegio di por sinta atentamente ku un kurason habrí, ku un mente kla pa nos por skucha un porshon di e Palabra di Dios awenochi. E ta dor di nos ruman i nos ansiano Ethel Pieters ku lo presenta e parti di awenochi. Laga nos dun'e tur nos atenshon awenochi. Bendishon, brothers. Den sanger di e cruz mi pica ta kita. Ma pa sigui Jesus no mi bolbe drenta. Mas hundu, mas hundu den sanger di Jesus. Mas hundu, mas hundu den sanger di e cruz. Tur e dia, tur ora, bendicion m'a haña. Ma pa mas bendicion semper ta mi oracion. Mas hundu, mas hundu, den sanger di Jesus. Mas hundu, mas hundu, den sanger di e cruz. Ser Jesus mi kier ta i biba cerca dje. Mi bosé ta scucha, mi ta reza cu fe. Mas hundu, mas hundu, den sanger di Jesus. Mas hundu, mas hundu, den sanger di e cruz. Mi tin pas, dushi pas, fo'i pica di mundu. Mi ta stop di resa, te mi ta mas puru. Mas hundu, mas hundu, den sanger di Jesus. Mas hundu, mas hundu, den sanger di e cruz. Un privilegio pa por para awenochi awe mei awenochi pa asina pa trese un porshon mas di e Palabra di Dios. Ta spera ku na final di e tema kada unu di nos por bisa ku tabata bale la pena pa por a reuní awe nochi akinanan, anto asina disfrutá di e tema. Awe nochi nos ta ban papia un rat asina aki di katibu. Pa e katibu tin speransa. Tin speransa pa e katibu. Durante Pablo su di tres viahe misionero, Pablo a bishita e a bishita e korintionan. Pa tres luna e tabata ta huntu ku e korintionan. I einanan Pablo a skirbi e buki di Romanonan, ken durante su di tres viahe misionero. El a pasa tres luna na Korintio, anto einanan el a skirbi e buki òf e karta, e karta na e romanonan. Bon, anto ora ku Pablo tabata skirbi e karta na e romanonan aki, Pablo tabata ta asina preokupá ke men su mente tabata kargá di e problemanan ku tabata tin ku e hudiunan. Tabata tin un problema ei i Pablo tabata kargá ku e problemanan, anto ta den e periodo ei el a skirbi e karta. Anto kiko e karta eigenlik ta kontené? Aki tabata trata Piká en general di hende. Ke ora Pablo a kuminsá skirbi e karta di Romanonan, el a kue piká en general di tur hende. Anto tambe el a kue e grasia en general di Dios. Anto laga mi purba pone un ehèmpel akinan. Laga nos ban bisa awoki Pablo ta na Korintio. Nos aki ta representá awor-aki Korintio. Pablo a disidí e ta skibi un karta. Anto Pablo ta skibi e karta, anto tur hende na bisa nos ta representá rònt mundu. Anto Pablo ta bisa nos tur rònt mundu, tur hende ta pekadó. Bosan tur ta malu. Bosan tur no. Nos tur ta malu, Pablo ta bisando. Nos tur a peka, nos tur a faya ku Dios, nos tur tin problemanan. Anto di mesun manera ku el a bisa ku nos tur tin problema, anto e ta bira bisa mesora tambe, nos tur tin e grasia di Dios. Ke men di Pablo ta bisando akinan ku nos tur ta malu. Tur hende riba mundu ta malu. Awor, bo por ta malu number un, bo por ta malu number dos, bo por ta malu number tres, kuater, sinku, te kuantu ku bo ke numer'é. Nos tur ta malu. Anto nos tur tin e grasia di Dios tambe. Ta kiko Pablo kier a bisa ku e parti di grasia di Dios aki? E grasia ku ta duna un kaminda pa kua pekadornan, hendenan malunan ei, pekadornan, por haña pordon i tambe wòrdu restourá na perfekshon i santidat. Nos tine? Pablo di, Nos tur ta malu. Nos tur ta hasi piká. Tur hende riba mundu ta hasi piká. No tin niun hende ku ta perfekto. Tur ta hasi malu. Anto e ta bira ua e ta bisa tambe, Bosan tur ku ta mal ei, bosan tur tin e grasia di Dios. Anto e grasia di Dios ei ta duna un kaminda, e grasia di Dios ta hiba un kaminda ku bos ku nos tur ta haña pordon. Nos nos ta wòrdu restourá, drechá, na perfekshon i santidat. So si bo lesa e buki di Romano, e ta kontené kosnan e bèrdat. E ta papia, e ta bisando hendenan, Bosnan tur ta malu, bosnan tur a kometé piká ku tur e tipo di kosnan asina. Anto awor tambe ta Pablo ta bisa, E kaminda. E kaminda ta fe den Kristu Hesus, e Yu di Dios ku a muri, resusitá i ta biba pa rekonsiliá nos i restourá nos. E grasia ta duna un kaminda pa nos haña pordon ku tur e konai manera bisa, anto el a bisa e kaminda Ta fe den Cristo Hesus. Ami cu bo mester tin fe. Bo sa, mi a dicidi bay pidi Dios pa aumenta mi fe. Yuda mi pa mi aumenta mi fe, so mi a realisa cu mi falta fe. Yuda mi mira e lus dòf na fin di e tùnel. Sa si bo ta kapt'é? E lus dòf na fin di e tùnel. Kos ei ta fe. Bo ko ta bai mas malu ku nunka. Ki mi tin ku ehersé? Mi tin ku pone fe tòg? Señor, mi a pidi bo yuda mi pa mi fe por oumentá. Bo kon ta kana manera mester ta. Mi tin ku keda bisa Dios, Hesus, yuda mi keda konfia den bo. Si ku a pone bo asta kuminsá duda. E kaminda ku mi hinka mi kurpa aki, ku mi pidi Dios aki ta ko bon, ta mi hinka mi kurpa den ko bon si òf no? Pero nos mester ke e kaminda ta fe den Kristu Hesus. E karta di Pablo pa e romanonan ta mustra ku Dios tin poder pa kambia bida di hende. Si bo lesa e buki di Romano bon, toke ratu nun bek i nos ta drenta den, ta mustra ku Dios tin poder pa kambia bida di hende. Anto mi ke pa bo ban wak un versíkulo akinan. Ban ku mi den e buki di Romanonan, kapítulo seis. Kompañá mi den e buki di Romanonan, kapítulo seis, anto nos ta buska e versíkulo 12. Romanonan 6, 12. Ok. Nos ta lesa efe riba pantaya. E ta bisa, Pasobra nos lucha no ta kontra karni i sanger, sino kontra e gobernantenan, kontra e podernan, kontra e forsanan mundial di e skuridat aki, kontra e forsanan spiritual di maldat den e lugánan selestial. Awor, laat mi wak un kos un ratu. Ki ma nos ta, ah, te Efesionan tin nan, Romanonan, despensa. Romanonan seis, 12. Um, E ta bisa kinan mi ta lesa for ok. P'esei no permití piká reina den boso kurpa mortal, asina ku boso mester obedesé su pashonnan. E ta bisa e kasi mesun kos ku Beibel Koriente kinan. Beibel San. Nan ta bisa e kasi bisa e mesun kos. No, e ta bon, 12. No permití piká reina den boso. Boso por pone bèk pa mi? Ok. P'esei, no permití piká reina den boso kurpa mortal, asina ku boso mester obedesé su pashonnan. Awor ban bisa, ban bisa e versíkulo aki den un bon papiamentu. Ban bis'é den un bon papiamentu. Bon? Mehor bisá, Pablo ta bisando nos awenochi pa e piká no kontinuá. Bo ta kapta mi? Pa e piká no kontinuá reinando manera el a reina den pasado. Mano ta kapta mi si? Ta parse ku no. Ta bisa, no laga e reina. Ta kina ta bisa, pa e piká no kontinuá. Manera el a reina den pasado. Ke ke bisa ki nan den pasado? Promé ku nos apseptá Kristu komo nos Salbador personal, ku nos a wòrdu boutisá, nos a ta hasi redu, piká ta reina riba nos. Nos ta kore paranda, piká ta reina den nos. Nos ta kometé fornikashon, hòrta, kome tur tipo di kos na abundansia, piká ta ta reina den nos. Ora nos a apseptá Kristu ku nos a wòrdu boutisá, ke a pasa? Nos a muri, nos a muri tòg? E konan di pasado, e konan bieu a keda den awa, ora nos a lanta, nos a lanta komo kiko? Un hende nobo. Pero e pregunta ta bin awanochi awor, E hende ku a bai bo e awa, e hende ku a bai bo e awa, ku a lanta, el a kambia? Hende a kambia. Mi ta bolbe puntra. Mi ta bolbe puntra. Pastor ta isa man al área. E ta bautis'é. Ora e bai bo yau, ki ta pasa? El a muri. Ora e lanta, ki ta pasa? E ta lanta komo un kriatura nobo, tòg? Un blachi, un página nobo den Señor. Pero hende, hende ku a bai boi awa ei, el a kambia? Un milager a sosodé den dje? Hende keda mesun kos, ku su tendensianan mesun kos. Nada no a kambia den dje. El a haña pordon di su pikánan. Awor, kiko ta e pa? Kiko tin ku pasa ku hende ku a bai bo Yahweh ndo lanta bèk awor? E tin ku bai biba e bida awor ku segun e Spiritu Santu ta ta gui'é, ta kana kuné pa e no peka. Anto si e no si e peka, kiko tin? Un abogado. Ta p'esei Pablo ta bisa, Pa e piká no keda reina. Kiko ke men di ku keda reina? Bo a bai bo yawa, sali lanta, bo a keda hasi bo men kon nan e kustumber. Anto Pablo ta bisando kinan, Pa e piká na bon papiamentu, pa e piká no kontinuá. Pa e piká no sigui. E tin ku para. E tin ku para, e tin ku stòp. Manera el a reina den pasado, bo bida bieu ku bo ta ta biba. Ora bo a wòrdu boutisá, un bida nobo kuminsá den Kristu Hesus. Pero e tendensianan e konan tur t'ei. Ta ora bo ta keda biba e bida segun e Spiritu Santu e ta guia bo, eseinan ta keda wòrdu mantené tené abou. Si akaso si bo a faya mes, bo tin un abogado. E ora ei, no bo ta keda biba e bida bieu. E no a splik'é, pero laga mi les'é tur. Kiko Pablo kier a bisa? Ora nos boutisá i bai bou di awa, ta nifiká ku e bida bieu a wòrdu derá i un bida nobo a kuminsá. Nos ta muri pa e pikánan, no tin pa e pikánan no tin kòntròl mas riba nos. Pero kòrda, manera mi a bisa, ku e hende no a kambia. Un milager i nan sosodé kuné ku el a bira un otro hende. Ku ta peka, ku ta hasi nada mas. Su tendensianan, su pashonnan, tur e kosnan tur a keda menkó. Anto, bo tin ku hasi nos tin ku hasi nos mes e pregunta aki awoki. Hende por kambia di bèrdat? Hende por kambia di bèrdat? E di dos, hende por haña berdadero liberashon? Un di tres, un bida nobo ta realmente posibel? Ban den e buki di, nos ta keda den mesun Romano kapítulo seis, awor nos ta ban den versíkulo dieseis. Bon, nos ta keda den mesun seis, nos ta bai dieseis awor. E ta bisa, dieseis ta bisa, Romanonan seis, dieseis ta bisa, Boso no sa ku ora boso presentá boso mes na un hende pa obedesé komo esklabu, boso ta esklabu di esun ku boso ta obedesé, sea di piká ku ta kondusí na morto òf di obedensia ku ta kondusí na hustisia? Kiko ta un katibu? Un esklabu. Kiko ta un katibu? Un esklabu. Kiko ta? Ta un persona ku ta privá di su libertat dor di ta bou di dominio di un otro. Esei ta un katibu. Mi sa ku den iglesia kinanan akinan nos tin hendenan ku tin ku ta bini di generashonnan pasado di katibu. Mi sa ku tin kinan na Boneiru, hermana, na Boneiru diferente di e hende borerianonan, ah no bròder Frutal, nan antepasadonan ku nan a bin for dje ta bin di esklabitut, di katibu, e keda kana asina aki bin. Anto un i nan a bisa mi un dia, nos ta ta den organisashon huntu e di ku mi asina aki, esei ta injan injan. Mi ta bai tur kos di bosan. E ta sa ku mi ta atventista. E di ku mi, mi ta bai tur kos di bosan. Mi ta bai bosan kampañanan, mi ta bai bosan misa. Ora bosan tin programa, mi ta bai, mi ta hasi tur e konai ku bosan. Batisá si mi ta batisá. Asina. Katibu. Katibu, esklabo. Anto bo ta bai mira dikon mi ta bisa asina. Entre e griegonan ku e romanonan, un katibu ta wòrdu konsiderá komo propiedat di su doño, i esaki por a disponé di dje na su antoho. Kondishon di un katibu someté na un doño kruel tabata sumamente penoso i den algun biaha ta wòrdu tratá pió ku pió ku un animal. Bo por imaginá bo? Hermano aki ta e shon, e bas, e bòs, e doño di e e e e kurá, e kunuku. Anto ami ta e katibu. Anto e hermano aki ta e e doño malbad. Bo por imaginá ki trato mi ta haña serka dje? A no, mi ruman. Bo ta para asina aki, katibu Ethel, òf bo ta ni na nòmber, katibu number un, yega aki, mi tin un kana bai. Kue papel ei bou, mi tin ku kue. M'a bisa bo wak pa bo koba e buraku einan. Mi tin ku hasié. Anto despues e ta disidí pasa mi do tres wip tambe anto mi no por hasi nada. Esei ta katibu. Anto hopi den esunnan ku tin famia tendensia nan pur ta papia ku nan si nan ta papia wak kina pasa den. Nan lo konta bo bisa bo kina pasa òf ki nan mama nan a pasa den. Ta esaki ta e kondishon di tur miserabel pekador, di esta es di tur hende, tur ku awe ta katibu di un òf otro bisio. Bo ta un katibu si bo tin un bisio ku yama droga. Bo ta un katibu si bo tin un bisio ku yama wega di plaka. Bo tin un, bo ta un katibu si bo ta un baidó di kasino. Bo ta un katibu si bo ta kome pa loko tur kos. Bo ta un katibu si bo ta pone moda na promé lugá. Bo ta un katibu si bo ta hasi bo outo tur kos. Bo ta un katibu si bo ta atendé ku kosnan misterioso. Bo ta un katibu den sèksnan parotin. Anyhow, tur e tipo di bisionan aki, tur e tipo di kosnan strañonan aki, redu, maldat, tur tipo di kos. Bo ta katibu. Si e sa un hende ta bou di kontròl di un òf mas di e kosnan aki, ta e bisio ta dirigí bo, ta e bisio ta goberná bo. Bo ta katibu di e bisio ku ta ku ta guia bo, manda bo hasi e kosnan. Meskos ku e ruman ta bisa mi, Katibu number un, bin aki. Kue koi bou, bai kobe buraku, asina e bisio ta dirigí bo. Si e bisio ta dirigí bo, e bisio ta den kontrol. Bo ta katibu di e bisio. Tu pensei Pablo a papia ku e romanonan ku ta sirbi pa nos pa nos sabe tambe. Piká general di hende. Nos tur ta pekadó. Anto e ta bisa bo di e mesun ba mesun manera tambe otro manda, pero tin e grasia di Dios. Dus un katibu ta un hende ku ta propiedat di otro i kompletamente bou di su kontrol. Anto e pregunta grandi ta, mi ta kere ku nos tur tine, un dia un hende di ku mi, Bo a papia, pero bo bisa, bo duna e kon pa drecha. Mi di esei ke shon komprendé e mensahe, pero laga mi hasié kla awentó. E pregunta ta, Kon pa liberá di e kadena di esklabitut? Kon? Anto esaki ta e forma pa nos por haña e liberashon. Esaki ta e solushon. Mi pone asina, esaki ta e solushon. Lukas kuater diesocho ta e fórmula pa nos por haña liberashon pa tur e tipo di problemanan aki. Lukas kapítulo kuater, anto nos ta bai lesa e versíkulo diesocho. Akinan ta riba un sabat, Hesus a bai den sinagoga. Hesus a bai den sinagoga, anto e dia ei Hesus a prediká. Akinan Lukas akinan kuater diesocho, ta riba un sabat, un dia di un sabat. Bon, ke men un sabat ku ora nos ta bin servisio sabat, Hesus a bai den sinagoga. Anto Hesus a prediká e dia ei. Anto ora Hesus a tuma e skròl, e, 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 pa, e buki di Isaías, ku nos ta relatá awor aki den Lukas kuater diesocho, ku ta e fórmula pa nos wòrdu liberá, ke ta bisa? E Spiritu di Señor, Hesus a kuminsá prediká, E Spiritu di Señor ta riba mi, papiando di su mes, pasobra El a ungí mi pa prediká evangelio na ken? Na e pobernan. Despues el a sigui, el a bisa, El a manda mi pa kiko? Pa proklamá kiko? Libertat na e prezunan. Anto despues el a sigui bisa e restauracion di kico? Di bista na e ciegunan. Anto despues kiel a sigui bisa? Pa duna libertad na ken? Na esnan cu ta wordo oprimi. Anto mi pregunta na cada un di nos awor aki ta, loke cu ta skibi akinan ta literal e ta haci of no? Literal. Un parti. E pobernan no ta tin problema so por ta nan kasá muri, nan tin yu, nan ta nan so. Anto nan mester a handle, deal den e mundu. Ora nan bai tienda bai kumpra kumpra kos ku sèn ta yega, ki ta pasa nan? Ki e doño ta bisa nan? Sea ta kore ku nan òf bo tin ku entregá bo mes ku tur e ke men di e pobernan ta tin difikultat pa biba e tempu ei den e mundu ku nan ta ta biba ei. E libertat. Un ta hendenan será den prizòn. Hendenan ku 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 Satanas a dominá. Ku Satanas ta dominá, ku ta prezu, ban kue, ban usa, nan ta, nan ta bou di e, e, e guia di diabel. Bo sa, mi a prediká e mensahe aki na un iglesia ki dia nan, enton mi a purba kue un ehèmpel pa mi por hasi kla. Mi ta purba hasi un mes un ehèmpel aki na nan tambe, pa mi wak riba kla. Restaurashon di bista na e siegunan. Papiando di hende siegu, literalmente. Anto den misa i mi di asina aki, mi a skohe komo ehèmpel. Bon, komo ehèmpel. Mi a skohe un dama, e ta hende grandi, mi di kuné, Ban den bo tempunan yòn. To awe nochi nos tur tin maki bai den nos tempunan yòn. Dieseis, dieshete, diesocho aña, binti, asta nos por yega bintisinku. Den bo tempu kaminda bo tin forsa, bo tin ánimo, bo tin tur kos. Anto bo no tabata sa ku sèks, relashon seksual, ta fornikashon òf ta piká, anto ku esei mester sosodé ora bo drenta matrimonio. Bo no ta sa den bo dieseis, dieshete, diesocho aña. Anto bo ta praktiká seksualidat pa loko. Pero riba un bon dia Pablo a yega den bo bario asina aki, Pablo a prediká un mensahe asina aki, anto e dia ei bo a realisá, ata ku loke ku mi ta ta hasi sèks parotin ku saki ke saya ke saya ta robes. Ke a pasa ku bo? Bo wowo a habri. Bo haña sa un kos ku bo no ta ta sa. Anto ora bo haña sa un kos ku bo no ta sa, ki ta pasa ku bo wo? Bo wowo a habri, anto bo ta e purba pa bo no biba e bida ei mas, tòg? Pa bo sali fo'i dje, anto biba un bida korekto. Wee, ora nos wowo habri di algu ku nos a siña na iglesia kinan, ki ta pasa? Bo no ta bisa bo ta e praktik'é? Anto e versíkulo aki, Restourashon di bista, di bista na e siegunan, e ko ku bo no ta sa, ku bo no ta mira, awor bo ta mir'é, mi wowo a habri. Ne iglesia di ei, mañana mi ta konta nan un pida testimonio di mi mes. Mi di ku nan den mi yonga yarenan, mi a lesa un buki di Nancy Van Pelt. Anto mi por a kòrda e nòmber dje buki. Mi a keda pensa e buki, anto mi tene pa bo si awoki. Mayor Konkista. Sunan ku bai buki en Bible House, mi sa ku nan tene awoki. I apa, mi sa ku nan tene mas buki masha bieu me. E ta un buki blou, anto ku un un hende hòmber ta buska ta ta subi un seru. Anto dia mi a lesa e buki ei, mi wowo abri. Te ku nan ku mi ta ta hasi ayá, anke mi ta mala mucha, la mi djis bisa bo sa. Mi wowo abri. Anto mi a kuminsá biba otro. Te awe fo'i loke mi ta biba e tempu ayá sin ta ta mala mucha. Esei nos wowo ta abri. Bo ta mira kos otro. Ata mi ta sa dje kòki hòmber. E e woman a sa dje kos aki. Mi ta kuminsá biba wou diferente. Ta p'esei nos ta bin misa. Ta p'esei nos ta bin iglesia. Nos no ta sa ku bida eterna ta un bida ku nos ta biba pa biba pa biba pa biba pa biba bai. Pero bo a bin akinan bo aña santu, bo ta disidí awor, bo ta bai biba un bida pa bo por yega einan. Bo no ta bin akinan pa bo biba un bida pa bo keda den piká, pasobra bo no ta yega. Bo no ta yega, bo ta keda afó. O bo wowo habri, bo tin ku kambia bo aktitut pa bo yega. Anto esei Pablo ta bisando den e buki di Romanonan, Ami ku bo ta katibu di piká ora nos keda kontinuá, kontinuá den piká. E ta bisa bo por peka, pero e ta bisa bo no tin ku kontinuá. Mi sa ku bo ta hasi diferen ku bo por hasi diferensha. Bo por peka, bo tin abogado, pero bo no ta biba un bida di piká. Pa prediká e bon notisia di Hesus ta nifiká alivio pa e pobernan, manera bo a bisa hoy, kon e pobernan ta tin nan bida. Lus, e ta lus pa e ignorantenan, pa esnan ku no sa. Kurashon pa e dolientenan i libertat pa e katibunan, pa esnan ku ta katibu di piká. Ora ku nos a haña e evangelio òf ku e palabra bin, e kos ei mester kambia nos bida, e mester bira un lus, nos mester mira kos ku no ta mira promé, anto nos tin ku mira nan anto pa nos kita bai djaya biba e bida stret. Hesus a bin na mundu pa kita e sombra skur di piká i pa revelá na mundu e amor infinito di Dios. Dor di proklamá libertat na e prezunan, pero no e no pre no no prezu prisioneronan den prizòn, pero esnan ku ta katibu di Satanas den kurpa, mente i spiritu. Dikon tur e konaki? Dikon mester mester di tur e konaki? Pasobra mi rumannan, wak Revelashon tres. Nos por wak den Revelashon tres, 20. Dikon tur e konaki? Revelashon kapítulo tres, versíkulo 20 ta bisa, Ata mi ta pará na porta i ta bati. Si un hende hasi kiko? Tende mi bos i habri porta, lo mi drenta serka dje i lo mi sena kuné i e ku mi. Ata invitashon ta bin na nos. E invitashon ta bin. Pablo papi'é, Si nos kontinuá den piká, nos ta bira katibu di dje, te ta dirigí nos. Anto kinan e ta bisa, Si nos apseptá Hesus, habri pa Hesus, ken ta guia nos? Hesus ta guia nos pa medio di e Spiritu Santu. Un bia mas, dikon tur e kosnan aki? Pasobra Diabel a hasi hende siegu pa komprondementu. Diabel a hasi posibel pa hende mira Dios ku miedu. Diabel a hinka den hende pa hende kere ku Dios ta severo i ku no ta pordoná. Diabel a pone hende pensa ku Dios ta estrikto. Diabel a laga hende pensa ku Dios ta eksigente. Mentira di Diabel. Bèrdat, nos ta pekador, pero tin e grasia. Laga nos hasi uso di e grasia. E grasia ta un kaminda di fe ku ta hiba na pordon, pa kambio di bida, pa nos por biba bon. Hesus a bisa, Di bèrdat, di bèrdat, mi ta bisa boso, ken ku kometé piká ta esklavo di piká. I e sklavo no ta keda den e kas pa semper. Un kos ei. E yu sí ta keda pa semper. P'esei, si e yu bisa boso, Boso ta liber, di bèrdat Boso ta liber. Anto te esnan nos tin ku tene, mi kerido rumannan. Bèrdat nos ta pekador, pero Dios a proveé grasia pa nos, ku nos por bai trankilamente serka dje, ku nos por pidi pordon, ku e por guia nos. Paso ken ta bisa nos pikánan ta pordoná? Hesus. Mi rumannan, awenochi tin libertat pa kada un di nos for di bo bisionan. Tin libertat pa nos tur for di nos bisionan, fo'i nos pikánan. Nos ta malu? Bèrdat. Pero tin e kaminda, tin e kaminda ku Hesus a pone. Anto Pablo a hasié bon kla akinan pa nos tur. Anto Hesus mes a predik'é, bisa ku e evangelio ora e yega na bo, e ta duna lus, e ta habri bo wowo. Anto ora e habri bo wowo, nos wowo, ku nos no ta ta sa e kos ei ku ta ta malu, awor ku nos haña sa ke ta malu, anto awor nos ta kuminsá hasi e bon. Sigui den e kaminda dje bon. Pakiko keda den e maldat si mi por hasi e bon? Si tin un kaminda bon pa mi bai den dje. Mi rumannan, ku bon Dios por bendishoná bo. Mi ta spera ku e tabata kla. Anto ku di awe adelante kada unu di nos ta ban hasi nos esfuerso pa nos keda den e bon kaminda. Pasobra ora Hesus manifestá riba e nubianan di shelu, ami sa, mi ta hasi di mi pa mi bai biba pa tur eternidat den e tera primintí ei. Ki Dios ban hasi nos esfuerso pa nos salba. Ku bon Dios por deskansá su pas riba kada unu di nos awe nochi. Awenochi, promé ku nos terminá, ta duna oportunidat pa tres testimonio. Tin un persona ku ke bisa algu ku Dios a hasi den su bida pa asina pa yuda otronan, pa yuda otronan pa asina nos bidanan tambe, nos konfiansa, nos fe den Hesus por wòrdu fortalesé, anto ku nos tur por sigui den e kaminda. Tin un persona, tin e persona ei awenochi kinan ku tin un testimonio pa nos por ban fortifiká fe di otronan. Ok, no tin mañanan. Mi yama Josdaki Cole. Pasobra mi ta un testimonio pa mi famia. Mi mama no ta creyente, ma mi so ta adventista. Anto como mama, e mama ta bisa, Ami ta mama, abo ta yu. Pero ora e yu tin cu predica e mama, Esei ta bira kon mi ta hasi. Tuma ripará, dor ku mi bida den Cristo Jesus a mira mi mama su kambio, mi ta yama Dios danki ku awor numa mi ta mirando ku mi mama ta mira kiko kon ki Jesus a hasi den mi bida, anto di di mi bida e por tin un kambio den su bida tambe. Mi ta yama Dios danki p'esei. Amen. Nos bidanan ta un testimonio pa otronan. Mas mihó nos bida ta, hendenan ta mira Jesus Den bo, nan ta mira ku bo ta diferente for di nan. Ya, mi por bisa den e tema aki, ta un tema basta tempu ku mi tin sin a prediká, mi ta tine den lachi, mi a prediká algun bianan na otro misanan. Anto un par di siman pasá mi a bai prediká e tema aki na un iglesia. Anto mi ta sinti ku e tema ta manera ku falta un kos. So awe mi ke gradisí Dios pa e kos ku mi ta ta sinti ke ta ta falta ei. e por a duna mi. Mañe anto m'a pas'é awe nochi na kada unu di nos. Ta spera ku nos pèrmití ku e Spiritu Santu por guia nos, nos apseptá su guiansa, anto ku kambionan por bini den nos bida. So, ora ku Hesus manifestá riba e nubenan di shelu, Ta esunnan ku a biba e bida den obedensia ta nan ta salba. Tin un mas testimonio? Un persona mas kier a bisa algu pa fortifiká fe di otronan? Oke. No tin mas, e ora laga nos para. Nos ta ban lanta para, nos ta hasi orashon, anto nos ta kanta e ultimo kantika tambe. Nos ta resa. Nos ta gradisí bo, Señor, pa e manera tan espesial ku bo ta papia ku bo pueblo. Kon bo ta prepará un pueblo, Señor, pa bo pronto benida. Bo ta hasi bo máksimo esfuerso, Señor, pa hende por haña sa di bo bondat, di bo evangelio, pasobra bo evangelio ta e bon notisia ku ora hende a ñe, hende ta kore for di e konan malu ku nan ta biba den djei. Anto pa nan ta hasi un esfuerso pa nan por biba un bida mehor, pasobra nan haña algu mehor ku nan tabata den dje. Ta p'esei, Señor, laga bo grasia wòki por ta ku kada unu di nos, anto ku nos por sigui kana e kaminda aki, i ku ora bo manifestá riba e nubenan di shelu, Señor, sea algun ta na bida òf otronan a bai sosegá, nan por nos tur por lanta pa topa ku bo den laria e promé resurekshon. Bai biba ku bo pa mil aña den shelu i despues pa bin tera bèk pa establesé riba e tera aki ora bo drech'é pa nos por biba riba dje pa tur eternidat. Laga bo bendishon ta ku e iglesia awenochi i ku nos por sigui biba ku esaki, mi ta pidi den nòmber di Kristu Hesus. Amen. I awor pa terminá laga nos keda pará, nos ta bai kanta kantika 341. A Dios sea gloria, gran cos la haci, lastima e mundo y su yu exponi, pa duna su bida Pa kita piká i porta abri pa bida drenta. Alab'é, alab'é, laga mundu tende. Alab'é, alab'é, pa tur pueblo gos'é. I yega na Tata pa Cristo Jesus i gloria dun'é ku a salba nos pa cruz. Redenshon kompletu Dios a primintí na kada kreyente ku Cristo pidi. Maske pekador ora ku e kere, na e mes momentu pordon tin den dje. Alab'é, alab'é, laga mundu tende. Alab'é, alab'é, pa tur pueblo gos'é. I yega na Tata pa Cristo Jesus, i gloria dun'é ku a salba nos pa cruz. Gran kos a hasi i grandi t'e kosnan na nos primintí. Mas puru, mas grandi i dushi lo ta ku na su binida nos ta transformá. Alab'é, alab'é, laga mundu tende. Alab'é, alab'é, pa tur pueblo gos'é. Yega na Tata pa Kristu Hesus i gloria dun'é ku a salba nos pa krus. Amen. Nos kier gradisí nos ruman Ethel pa e manera el a disponé su mes den e man di Dios pa por a presentá un meditashon sumamente importante pa nos awenochi ku lo engrandesé nos fe, nos konfiansa den e Dios ku nos ta sirbi, mi rumannan. Tin bia nos tin kosnan ku ta molestiá nos, anto nos ta pulba di drech'é, pero buska Señor i E lo kapasitá bo pa bo komprondé e sistema ku El bai drechi pa bo. Asina bo adoptá bo mes den dje i finalmente lo bo mira kon Dios ta obra na benefisio di bo mes. Amèn. Laga nos tin un palabra di orashon pa nos terminá. Eterno Dios, Tata Santu, nos ta sumamente agradesido na Bo pa e porshon di awenochi. Danki, Señor, ku Bo a mustra nos ku realmente nos no por nada den es mundu aki. Sin Bo, Señor, nos ta solamente hòmbernan i muhernan ku ta kanando den e vaire di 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 destrukshon. Pero Señor, Bo a proveé un manera ku nos por aserká Bo i realisá nos kondishon i yega, Señor, i haña e remedi ku nos tin mester ku lo yuda nos pa sigui depositá nos konfiansa den Abo. Bendishoná kada di nos awenochi ku ta aki. Laga, Señor, ku e meditashon awenochi por realmente despertá nos di e nesesidat di Hesus den nos bida i pa nos mira unda nos ta para ku nos ku Hesus i asina nos por hala mas i mas serka dje, pasobra tempu ta yegando su final i nos tin mester di Hesus mas i mas den nos bida pa engrandesé nos fe i pa finalmente, Señor, Bo por seya nos pa salbashon eterno. Bai nos dilanti sigur nos ta despidí for di e lugar aki. Laga Bo angelnan kuida i proteká pa nos i nos por yega nos kasnan san i salvo i nos por tin un anochi di trankilidat di soño, sabiendo, Señor, ku Abo ta den kontrol i lo Bo guia nos si ta Bo boluntat pa mira e siguiente dia. Bai nos dilanti i ta ku nos awor i pa semper, nos ta pidi i gradisí den e nomber presioso di Cristo Hesus. Amen. Amen.